Ni sa bula vinaka tale na turaga kei na marama kei kemuni na gone ni duavata tale tiko mai ena yaloyalo katoni oqo. Nikua o na veiwasea tiko ena so sara na ulutaga e dodonu meda kila kei so na ulutaga momona. Nikua au via vakadewataka tiko kina e dua na taro levu. Na taro me baleta na cava e buli keda kina na Kalou. Vei keda eda kila kece tu na veika kece ena noda bula. Na daligada, na matada, na noda vakasama kei na bula veimaliwai, na cava tale ena tarava mai na bula maroroi e tau levu tiko vei keda. Allah e kila vei keda ni o koya ga e buli keda. E rawa ka dau veivakataleitaki tale ga. E tekivu tale mai ni o Allah na bula ena veivakatovolei mai ena veigauna meda vakatovoleitaki keda ga vua na Kalou. E dua ga na Kalou e dodonu meda masuta ka da kila ni sa dua bau ga na Kalou, sa i Allah duadua ga. Vinaka vakalevu vei kemuni na turaga kei na marama ni duavata tale tiko mai ena yaloyalo katoni oqo. Ena qai dua tale na noda veirogoci domo ena dua na gauna ka tarava. Ni sa kalougata tiko mada, ni sa qai tai moce toka mada.